kurwase kiama kire kia UPA umaikaine buna Jeremia Ongaro nigo abere gwaka ekura edakika gosita ikange isato igacyabere chigweta na nigo tokagere tukonyora enkwana yaye eyemase yemo korengana buna abere gwaka ekura ritskeri gari rero tabikaro kende na chiwakere ekura bia mono marietane bwakire marietane Jeremia Njengo Ongaro egetuo kianenge kendo primary school aiga no twakire ekura yaito gaiga 3:30 twakire ekura yaito gaiga naende togosaba ng'a bande bonsi piando siasumura akachikura chenu no bwororo naende no bokanyeku akora ayagwenderete erinde tunyaka batokonyora obobwi inyegenete abaminto mwaka campaign yakorerwe engiya egasi yabeire lakini challenge ya moyo gokumia neria ng'a chikurechi abantu bande bakaye gochigora ne chinguru ochikaye kogoro ne chinguru lakini abantu baito bangire bagoteba ngusi itore naende wikanyaka batokorenda omwana oito gusi Fred Okengo Matiang bune presidential candidate come 2027. Thank you. Jeremy Ongaro aso benge manyinga kego na choro mwarwa abantu bese kwa kachura kitu para etira abantu mwana ba choro teka Ground we kabona iga is about 30%. Nkira kuranchira kubiye tende ko kuimisha abantu bari nyomba nabararia egentegera moko bika life erinda abantu baitu bari chinyomba bakejikura eke to waka jikura twakiri jikura isemji abana baitu oborimi bwaitu chitugo cheito naende nyoene biasara byaito ekero tokorigia obogambi obuya tokomanya ing'o chikoba omogambi omuya ekina egio tonyaka batogokonya no opportunity wairu na abantu bekerenyo kwerigeria ning'o gochikoba omorayi oito omasinani indaji kubwati Matiang'i 2027. Kendo I am happy. There are some few areas I'm made to understand that our security men have not lived to standard. Lakini agekendo ndoche they are with us na ndoche tindaigwene bad instant. Ekiagara go ikabono iga band bonds ba tokire go semba bwata chibesa chokonga abantu batebigwe the next move nganga ibagoche kabisa no kumanya tore live nyombe choboradia chonsi pia live mnatore iga tangu tukumsike jane kumenda kangu jane mheshimiwa manyinga marieta ukabo ketentu sana iga nabo ketentu ko kabisa paka no moyo nkali konyara gukwana njengoro kwa Dr. Janet komendo ndieki at Sweet Banana kuba tenga tumira negetenga keri toke era no toriga igase getenga keri toke aso gwake kura eye by election ye kerenyo nona achire gotenera mang'ana yaiga na itire bituo mbali na achire goichekea na achire mwancha na rure korwe kerenyo rogoro ndoche ng'a abantu ba mintungo na gwesoke bari ngora waka chikulechi no togochiaka iga ba minto tutaite korora ng'a chiatoro kirigose omogusi intore yamo echina chiu chigotoro kigose ntobwate obomo bwomogusi na kikoro chitoko na gwetananira tore ngosaba gusiba minto bamanyire egento bwente gokora ekero togokora amang'ana yobochori nara itoriga lakini abantu ndoche ng'a korumambi mbaga bachire mbagenderete gocha ndoche ng'a gochimogaso goika 5:00 nabo kunywa bachire bonsi pi onde tindoche ng'a gose naro okare gotigu nyomba ase eng'encho norige korunchera gari abantu badongocha bari lakini nabake barachire mbaracha bange abantu barinda ke bari nyomba batarasoga kuroro ujumbe yawe ne riyo ujumbe yane nko batenga kamoranche inchuga iga inchukere twase bari bagwaka ensema yekerenya bagwaka nyama ya bagwaka nyansiongo esoke kabisa erinde rierorekane ng'a ntobwate obosibori bogwaka chikura cheito naende toro kiobo mobwo mogusi. Okay, eyunero enkwana abaya kurase abaraya baiga anene maiga yogwaka chikura echiga chigendrete asobochori oboke ase ewodi yiga ya ekerenyo kinkwirani ari bageri goikabwo ase studio nigongo kumanyanga ningendre kubango kumanya onzi buna kogenda kobaga gwateka anene kurase ebituo aho byogwaka chikura ase ritukeri gari rero imbegete kambi ase ewodi yiga ya ekerenyo erietariane infatiga digisemba ngirani bageri ase studio.
namba yabesokia ase obonge baiche bakekura egere bachora omorai oyo oranyara kobakonya amachibu arero nari ng'a intwe twakorire ensemo yaito buna candidate naende buna omwaki ekura bono amachibu aro ntonyaganyete naende nabo toganyete riria rirache nabo toriancheranete ekiagera kuna mshindi na kuna washindwa. Kwa majina naitwa Charles Mogaka, mimi na represent chama cha Ford Kenya kwenye hii uchaguzi mdogo wa Ekerenyo, na tuko na furaha sana sababu ile support ya chama imetupatia tangu mwanzo mpaka wakati huu, na nashukuru Mungu kwa sababu uchaguzi umeenda kwa amani na kwa utulivu. Kitu nimeona hapa, watu wengi bado hawajajitokeza kupiga kura, lakini vile naangalia turnout inaendelea ku-increase, watu wanaendelea kukuja. So tunashukuru chama cha Ford Kenya, specifically Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ambaye amesimama nasi katika watu wa Ekerenyo, na kusi yote kwa jumla ni mtu anayetupenda na tunahakika kuwa hii kiti cha Ekerenyo tunaishinda. So kwa ile lugha ingine ningependa kusema hapa kusiwa mtando nsi asimure kwa kuwa nimbiamo kinsi cha watu mambi turase Ekerenyo amaleta nengoro Charles Mogaka inche nicho mnyakirogo bwe kiama gya Ford Kenya ase region yeiga ndatebe mbuya mono ase abantu baminto bekerenyo ase ngicho gwetokesa abange na gwakachikura ne inere nchirengi ya tochoro burayo buya nande goika bono ntura receive gasi ende yonsi osa abantu baito kurwani gose goitana because abantu baito bekerenyo ntuna abantu abamo after chikure chiarire tokobwatana tokwana na nturageramo igori oraire nande no monto ito intuna antu ba Ford Kenya ntole na termination ye nyinge ne kiero gekeiga ni ntutoga nerigo keira kulingana na campaign twakora na maoni tweta abantu tukagerete na we are the best as abantu bonse people ba okerigi nande gwakira na abaliki baito ase ngicho gocha na kubwata mang'ana yaiga na kunyaira asembeo ndabakire mbia mono esababu nainu mwerure mwasacrifice your time gocha koba kirori mine kiama gya Ford Kenya gikobwekero gekeiga mbia mono nyasaye tigabo sina baniria maya. Okay, ajionero engwana yabirege koenekiwa anene kurwase abarwaniri ao egati abo oyo bwango mono kubika kusekwaka ekura yae Margaret Onkori oyo oakire ekura yae asegetwe keiga kia gekendo nabo iko inkoira ni maega sinini abarwaniri bande boiko banyar ko bagwaka ekura gari ase Ekerenyo gose igari ase egetuo kia ikonge nigo twaenekia omurwaniri bwe kiama kiria kia UDA umanyikaine buna France amenya nere naka ekura yae aiga boigo omurwaniri bwe kiama kiria kia UPA nere onyare kobaga gwaka ekura yae uyu umanyikaine buna Jeremia Ongaro na boigo na Margaret Ongori nere wakire ekura yae boigo ningendre kobango kumanya yonsi arabe gakoenda koenekiwa anene kurase award yiga ya Ekerenyo inyore buna obochori oboigani gobonsi nigo bogokorekana ase award yiga ya Ekerenyo maega yoyo kabire omo MCA we wodi eyeiga umanyikaine buna Thaddeus Nyabaro gochorwa buna omonogeri gosomo speaker we bunge ye county ya Nyamira naigo agatigari bagerio koba busari tabwati obo MCM kingo reporter getasini keiga kiagetembe ase kurase wodi ya Ekerenyo yegotoka imeye bunge ya North Mugirange county ya Nyamira nche fatiga digisemba ingira nili bageri kuika igawo ase studio. Ase namba yabesokia omwanchiwa omurigereria ogetembe TV na boigo getembe FM nigo togendrete gukumanya EMAS EMO nagendete kobaga okorekana askinsemo aho anene kurwase ebituo biria chikura chikunyara koba chigwa kwa anene kurwase ward yeiga ya Ekerenyo bunango kwana naiga nigonde ase skuru yoboroso ya Mwanja SDA abwase chikura echiga chobo MCA bwe ward ya Ekerenyo boigo chigendrete kurwase egetuo ekeiga ase egetuo ekeiga kia Mwanja nigo kerene chistreamu ibire ase streamu entangani ebwate abakichikura chimia inye
na merongo itaano itatu na batano noyomo nabo igo stream ya kabire nero nigibwate abakichukura chimia inye na merongo itaano itatu na batano noyomo inyuraninga ase egetwe ikeiga nigo obotwere rukurumambia bwanyari kuba bokoene kiwa anene ase abakichukura anene ase abakichukura abaiga bagendete kwa baba gwaka chikure chiga kurwa ase egetwe ikeiga kia mwanja na ase bari banyara ko bakonyora emechando mekemeke ingamo nomong'ina oyo morocha ase screen yao gagu nomong'ina omogotu korende onyara ko bagakurukurwa ase enka yaye goika ase egetwe ikeiga kia mwanja erio komochora omorai oye ing'anonya emiaka yaye yabire emegotu korende nigo atabogoria ekebande kiaye keria abwenerete gutumia ase ogwaka ekura eyeiga gose passport korende nigo abogoria ekadi yaye yogwaka ekura eyo anyara kobaga gutangwa tanyara kobaga gwaka chikura echiga nabo igo ase ensemo yane igaiga nimbwate ase baria banyara koba gwaka chikura echiga kurwa ase enseme iga ya mwanja na igo barachiko baba kutumanya enaki omorobere igo mogima obere gokoenekiwa kurwa emambia ugachagete gwikera bono iga tutebiangire tere ona kiokorokwa nabo tutebiga igangai na otorokinga bakire kure kwe asa marietane igo nkorokwa ng'a alisi kwamboka Masaki igo nkorwa ase ekenyoro kia mwanja korwa ase skuru ya mwanja nigo twaikire gwaka chikura twakire ekura na obotoereru ntoroche ng'a nigo oborendi bore obuya buna twachire twakaribishirwa buya kira oyomo onyare kobeka ekura koreng'ana mono okogani kwaye na ebirengereri biaye bia ogochora omorai. Totebi twore kiango ng'a enkai gwakire ekura yao tore kiange kia Ekiara kiane eke naakire ekura koreng'ana mono okogani kwane kware. Sawa tiga tonyore kurwa ase abaiga bagokoria obochori korwa bamanyekaine buna nabwo abakarani ba IEBC kurwa ase egetwe ikeiga batotebie ng'o totebiangire tera ongo nakio korokwa alafu totebi specifically naki omobara bw'abantu nakio onyara kogosoka njoka nakio omobara obaire kogosoka ase eng'encho ogochora abarai babo. Okay. Minto nje nkorokwa Janet Getusi Mwencha nje presiding officer ya Mwancha Primary School Station 1. So far abantu baregistered bare 486 voters but yet turnout yere 24% whereby abantu bakire chikure bare 119. Ndoranyara ko bako tokonyora mochando nde bwensi ase muna twachagete kwa chikure chiga ndoroche ng'a kere gento mbia kegendererete neri tu maybe abante baboka mapema bachikora kore gasi yabo bakona gocha ng'ora lakini no tore gaiga mpaka saa 11 jioni. Totebiango endake abantu egetuo sanga kebwenete gosio Egetuo kebwenete gosio saa 11 ya magoroba nande twaigorete 6 ase igonto ntoganyete bari bataracha nande ntore no kwegena ng'angocha bare banyara ko bagwaka sobonga ase eng'encho 119 out of 486 ne turnout yenge sana lakini ntore no kwegena ngocha bare maybe mogondo bagenda ngocha bare oyo igana kie egento kiabere gekwenekiwa gaiga ng'a eng'ana emwamu nigo ng'a omobaro bori bwabake chikura nigo obeire gogwesokia omokeke gima erio gwaka chikura echiga tibo igo tiga tunyara koba tokonyora oyonde korwa ase ensemo yende atumanye ng'a ere wakire ekura atumanye erieta riaye naki akorokwa nabo igo atotebi ng'ana aria anyare koba gakwenekia ase rituko eriga ria rero tochake bono korwa ase erieta riao totorikere riga aria enche ase amarieta James Nyegech egetuo kiana Mwancha naakire ekura ase ogochora omorai oyo oratokonye igo tware gotebia abanto baminto tiga mang'ana chisegi nchirorekana twake chikura na omorembe naende tokore na omorembe oyo ore omorai nabakororekana koba omorai aywo naro nabwate naende monyara koba mokuomana gose orame omonto gwancha amang'ana Yesu gagochora bionsi ebire ebiya mono. Narayo abagendete koba gakoenekiwa korwa ase chinseme echiga chia Mwancha abwo ase abakichukura abagendete koba bagwesokia erio kobachora abarai babo onyore oyonde oyo nere nebanisio nchabakiame korwa ase egetuo kia Mwancha iga nono nka
na kero nabagi ngoikaga ase egetweke ekia kia mwancha nabe nkorigereria ayara amaya tindarora nonye na esegi tindarora gochachesia konde bonsi nonye na abaofisa baito eserikari ndoche ase barenge iga iga nabo baretete usalama eye ere engiya. Bono ndoche na ekura tobeke ekura engiya naende tonyebeke ase omorembe oyo orara agambe nere okogamba intwe ntobwati mang'ana ande oria ochorire na nyasaye nere ogocharwa mbuya mono. Okay, mwaigure ng'a oria oranyare gochorwa nigo barachi koba bagoitaberana amo nere koba omorai obo. Ing'irani bagere goikaga abo ase studio eretere ne Fatiguard Gisemba na nigo ndagendera koba nkobwati na koendera okomanya onsi buna kobaga gwateka korwa ase ebituo aho anene korwa ase eward iga ya Ekerenyo. Omwanchwa omorigereria nigo abanto bagenda koba wesokia ase bono iga ching'aki echiga nigo twarore ng'a abasae na barabwo banyare koba bagochaka wesokia ing'a nonya korwa rituko ria mambia ase twanyare koba togosoka nigo twanyare koba tokoenekia buna omobaro omoke bwa abasae nigo onyare koba gogwesokia ase eng'encho ya ogwaka chikura echiga. Aiga ase ensemo yane ninde na omosae oywo boigo ore omonyankero oywo abange bamomanyete buna Fiki Young oywo nere ogochi koba gagotwerera ng'a oakire ekura yaye na ujumbe yaye neria yaratware endake gochia ase abasae anene bari batarasoka oinyore buna egetweke iga kia Mwancha SDA goikera bono iga nigo abasae omobaro gose omobaro omoke bwabaki chikura onyare koba gogwesokia ase eng'encho ya ogwaka chikura echiga chia rero totebia ng'a aserete ago ngai naki okorokwa aiga ngai tore na ujumbe yago obwate nerie. Ase erieta nkorokwa Fiki Young abange bamaete buna Fiki Young ensanaku rieta riane nkorokwa Victor aiga Mwancha Primary School egetuo kia Mwancha kere Ekerenyo ward. Tobwate obochori oboke bwa eward ya Ekerenyo nachire iga na cast my vote buna omosae aki nasabe ase abasae estaeli ndoche basae ntoresoki buya gwaka chikura. Inche nasaba abasae bande bonsi bare nka besoki kabisa gwaka ekura kogera omanyete chikura abwo no togo our voices goetera ekura goetera ballot iga ase abasae ande onsi bare baesoki kabisa ekero twageti kura naki orachore omorai otaraka kura so abasae bonsi pi tiga toesoki twake ekura. Igo totagete ngo oratotebia ngo obuya bori boragere omosae gose omwaka ekura oria otaraisokia ase mambia bono gwaka ekura yaye totebia ngo ng'a obuya bori bogwaka ekura imborobia obo. Botambe ngocha tore twona kwemurungania togoteba omorai oyo tokoreire bobe igo korusia omorai oria otatageti ngoetera ase ballot kobeka omorai oria oroche oragokonya ebirengereri biago gose mokwa line in your thoughts ngoetera ekura goetera ballot. So ere koba buya ekero ogochicha oakere omorai oria aye omonyene otagete omoche ocomplain baadaye oteba ng'a omorai oyo obeire omobe tari inche namochorete ekoba buya oesokie akere omorai oria aye omonyene obwo nabwo obuya bwa ekura ogwechorera omonto otagete. Nara aywo abete gose nara aywo agenderete agokorekana ase ebituo ao anene ase eward iga ya Ekerenyo ase okorirania goikaga abwo ase studio na ingoko yaretera onsi korwa ase ebituo ao agendete koba gagwateka korwa eward iga ya Ekerenyo ereta riane Fatiguard Gisemba. Omorigereria bwegetasini kiga kia Getembe inyora buna nakuriere ira buna nigo ng'endete ward iga ya Ekerenyo nabo igo buna tokwana monaiga nigo inde ase eskuru yoboroso ya Kemuma abwa ase egetune stream ibere ekyo ase obochori gose ase chikure chiga chikoba chigwakirwa ogokumanya tu buna ingporinga ase egetweke iga nigo chitaikang'e emerongo etatu chabe
geta nigo chibura buru chabere chikoenekiwa asa yaiga egento kianyare ko bagekoreta obwoba no gwipigipigi oyo nyare ko bagaweta kurwase epara gochase ase tariaga ya gose omorembe nigo orekane ko bago chinseme chiga chia Kiemuma no kwenyoria tu ase egetweke ko etano na babire nabo igo stream ya kabire nero nigo oikira chinsa echiga mna tokwenda ase embeo na ibere na merongo chimia ibere na nae ase embeo ne tigango tonyore babere batatu abo banyara ko bako enekiri anga ikore otwa ikishire gozo gwakire kura na otutebie aria aberega kwene kiwakorwa imambia gwikira asamare tsangor ko Vincent Micheka ase uwo mwaki wegetugwa kia Kiemuma nigo nabo gitemambia gwika chinse chiga bono na akire kura yane na endeka na gotire korwa ase para ya Kiemuma gocha ase skuru maiga nabo nashudire gisege chinge sana echiagera kwanza abangina abange matari bataraigorwa basoe gochama nigo yarorekana nanga uchaguzi yine bugate uburu nto baumire ase ng'encho yarokana chibesa nchi chako elinde bache gwakera omonto batagete kura nengo sababa na inchi ase andonsi asore osaso nyugwete boka soka kurumugondo endo toko baga kwenekiwa kurwa skinse mejiga chia Kiemuma abwase chibura buru cyanyara ko bachiko enekiwa gati yaba kichiku Gona bondo chenga karotora ase chikura chigwa karwa ase getuo ase nyencho ng'abantu mbaro batagete ko ngabande bagocha ase batagete lakini unabona ase isiko ang'ene bararia chiburuburu njirororo mochando tagete kororekana ororo utanta numbulebo tagete kororekana sinja kirona akire kura yane mochando to yororo ese monyo bolendi mabu igere buya kabisa ero isiko tubwata tote byangurara yaya iganyara ko baga kwenekiwa ne kurwa skinse mejiga chia esa morieta nkaremi undicho buna narodire chikura maigete ya wikira skinse chiga nara yaya nyara ko baga kwenekiwa anene kurwa ende asena ikire bono igasege igetweke kia Kiemuma narorire omorembe noro eshida bange amagoraya nari nainde ndabakorere egasi nche buno omosaye ase baria bare chi candidate gosabarwaniriri bekerogo ikiga kyobo MC kurwase award yiga ya Ekerenyo tiga tukore no yibwo moerio nere toigwase ensemo ya totebyangita ase taike ya moyuka nare no ase wakichikura iga abantu mbare to wakachikura bya lakini ase omochando bono isiko galia lakini ase abanyanyimbo mbare to kone chikura bya abetega abairega ko nekiwa anene kurwase chinseme chiga chia Kiemweka ekambe na rio moerio kigimana rumongina maukuru mongina bwe myake menene oikira sa yiga nande oakire inga na raia ya goso akire kura ya na ina kiabaga gotebi mongina gotebi rete na kiokoro na akire kura kaka na kioko teba na kiroche omorembe mana kiomorembe ore kuba sae omorembe bana Ekerenyo ekero ngenda to kobakingo omwanchwa omorigereria bwigeta sini kiga kya getembe inyira na kuriere ira buna nigo ngenda to koba inko komanya onzi odiga ya Ekerenyo na boigo buna tukwana mona inde ase eskuru yoboroso ya Kiemuma abwase egetuo kirendeke kya Kiemuma nigo ebure ne stream ibere ekyo ase obochori go chiga chikoba chigwakirwa ugo kumanya tu buna ingporinga ase egetweke iga nigo chitaikange emerongo itatu cha nigo chibura buru chabere chikoenekiwa asa yaiga egento kyanyare ko bagekoreta obwoba no ena asa bamenyi bande egati abo numu mogendio yiga bwipigipigi oyo nyare ko bagaweta kurwase epara gochase gochaiga se egetweke iga asengencho yogotema korigia oborendi asa kugacha epigipigi yae asikiria goteba buna nigo epigipigi yo konyora batebire nga batagite koyebeka omorero nabo igo ange chimita chimya isato kurwa iga asetore nigo ebikuro bigendrete kurwa aroro ekiorokerere buna ase tariaga ya gose omorembe
nigo orekane koba gogoturubaniwa anene korwa ase chinseme chiga chia Kiemuma nogokoinyoria tu ase egetweke iga gia Kiemuma nigo kebwate ose ase extreme entang'ani nigo ere nabaki chikura chimia 352 nabo igo extreme ya kabere nero nigo ere nabaki chikura chimia 350 noyomo nabo igo oikera chinsa echiga muna tokoenda ase embeo nigo abaki chikura korwa ase chistream echiga ibere besokirie omobaro oromoke bwechimia 250 na babere abu nabwo omobaro bwoka onyare koba kogwesokia goikera chinga kiechiga tokogenda naye ase embeo ne tigango tonyore babere batatu abo banyare koba bako enekeria batabi na kyomoroberi omogima obaire goko enekewa anene chinseme chiga chia Kiemuma onyera Kiemuma nero pado no egotoka ase ward iga ya Ekerenyo ward eyo tobegete ekambi oro na nigo turachikoba tugokumanya onsi kira ringana buna riko bari gwateka korwase ayaiga tutebyangeria taraona kyokorokwa otebyanga ikore otwaikishire gozo gwakire kura na otutebye aria aberega kwene kiwakorwa imambia kwikira asamare tsangoroko Vincent Michieka ase agwo mwaki wegetubwa kia Kiemuma nigo nabogite mambia goika chinse chiga bono na akire ikura yane na endeka na gotire korwa ase para ya Kiemuma gocha ase skuru maiga nabo nashudire chisege chinge sana echiagera kwanza abange abange matari bataraigorero basoe gochama nigo yarorekana nang'a uchaguzi eye nebwate uburunke na nesege abere mataria entrance gocha Kiemuma abantu baumire ase eng'encho yarokana chibesa nyiri chakobagwororo igisege abere matari enene nanengo saba abananchi ase andonsi aso ase eng'encho onse koni ikoro yao ase last minute buna bono nigerarekana ebichembe sana renyo tote byanko naki ase nsemo y'abanyanyimbo anene ase getaseni ekegusa ase polling station iga yogwakire kura nakyo borendi bobekiraro oborendi baro buno chembia bori kabisa serikali nebegete oborendi buya tindo chikenda ase skuru maigaro usalama nero naenda abantu mbabwatete richiko riarwetwe asironga ase gukire skuru maiga ikura no chembia egwakwa lakini ase shidere mono isikaria ayo nebirengerio gose nayo agenda tokobaga kwenekiwa korwa skinseme chiga chia Kiemuma abwa ase chibura buru chianyara koba chiko enekiwa gati yaba kichikura nabo igo tigango tonyore oyonde nera tebinga nara rikuru ensemo ya ina ya yanyara kobaga kwenekiwa korwa saye asante samali mano mbwadirite kurande no ngwakira gona bondo che ekarotora ase chikura chigwa una bona ase isiko angene bararia chiburuburu njirororo mochando tagete kororekana ororo utanta abantu batagete ko wonjora abantu ebirengeri babwate lakini ase getuo imendo ngere bio yonde korwa skinseme chiga chia Kiemuma omong'ina totebyango gwakire kura yao na totetaria yao na kyokorokwa otola potebya ya abeire ga okorekana korokwiga esa morieta nkareni undicho buna narorire chikura maigete egetweke ensendo jembuyero burendi buyabore utatikanjira okuoka kunga waida kara abantu barorire besa igo aya nabang'anigo ase chinse chiga boigo intubwate oyo mobo ase baria bakurigia chikura nande boigo igoro omosae okorokwa Silas Kerosi totebyangerete naona kyokorokwa nande otebinga ase kwikira korwa ase mambia gwikira chinse chiga nande yaya nyare kobaga kwenekiwa anene korwa ase getweke iga kia Kiemuma. Asante sana inchengoro ku Silas Kerosi nyang'au oyo mobo okori ekero kyo MCA iga Ekerenyo ward ase natarire koru nende ase naikire bono iga ase egetweke kia Kiemuma narorire omorembe noro eshida neriere isiko nende togosaba abarendi bari bagokora chikurama nari n'abasikari bari bakorenda tiga bamanye naki chikura tiga chikoru nase omorembe narende omorembe orabe buya chikura chikobaru nende narirende abantu baitu tobae chingaki chinyororo bachora omorai obo omorai orabakonye nende omorai orabakorere egasi inche nkosaba abantu baminto bang'ia okoboro nende egasi inche buna omosae nero orakonye
Oyo noyo mobo ase baria bare chi candidate gosaba rwaniriri ibwo moerio nere toigwa ase ensemo yaye totebiangita ase taike ya moyoka nare asirietera oneki okorokuna nara riaya abere Asamalietane no mwalimu Seth Brian no mwaki ekurande bono ase wakichikura iga abantu mbarete wakachikura buya lakini asomo chandore bono isikogalia lakini asabanya nyimbo mbande tukunire chikura buya ndo cho murembe noro asomo rembe utaye isukalia iga bono ngo sabanga chikura tia kubuya nara yo abetega abairega ko nekiwa anene ko ya kiemuma iywe gotoka imeya ward ya Ekerenyo ase bonegeta seni kiagetembe togenda tukoba tukubeka eka ngina bwe myaka emenene oikira saya iga nande oakire ekura yae yangu turamanyanga kurwa sensemo yae inga nara ye ngina otebirete ona kyokoro ku lafu na ndo tebinga kwa akire ekura yae okubeka Nkienkoro kuchosibidi nyaboke. Ikura na kwaka. Akwake kura Na wakire kura kaka. na kyoko teba na kiro omorembe omana kyomorembe ore kuba sae Omorembe mbana tutagetinya saa tukonye. bas abaigani gati abo bwabire bagwaka chikora kuri ase chinseme chiga na dibageriga igongorira ni goikaga bo ase studio na inyura kigima inche buna fatiga digisemba nigo ngenda toko baginko peke kambi anene kuri ase chinseme chiga cha Ekerenyo ekero ngenda toko baginko gusangireria onsi aibuna umurigereria wegeta seni kya getembe na boigo omotegereri tonyare ko batuko kumanya onsi buna ko baga wateka kurwa chibitwo ao reterane fatiga digisemba igongwira ndi bageri ga wika abwase studio omwanchwa omorigereri nane nigo twabire tugutara wika aiga ase egetaseni keiga Ekerenyo ky'abanyanyimbo abwase ensemo ya UPA babiri bagwikirana asaya iga na kubeka okwemurungania kwabo kubwatekana n'enchira eria batagokiri enchira obochori gose chinsemo gete obochori oboiga bwabire bokogendera nene kurwase anene kurwase abamerere babo ba obwange abo kurwa ekyombekiria kya UDA abo korengana amona Isaac Atebe abirega kwerra buna nigo babiri bakorkia gose okorkia ogoturubania chukura echiga chigendete ananas kinsemo ao ase wodi iga ya Ekerenyo korengana na Isaac Atebe nigo akwerra buna korengana Isaac Atebe nigo akwerra buna ase egetuo kya Magonga naboigo egetuo gya Kiemuma nigo chisegi kyanyara ko bachiko enekiwa arro na oise ko bago korigere maega ya negaiga nabo okoranga nonyina abanyanyimbo batemire kobeka oburendi asensemo yabo naboigo ebintu biria babere bagutumeka asogotema guturbania omorembo yiga babere bakobinyora na babere bakobikega igase getwekega kya abanyanyimbo eyiga nero enkwana yaye Isaac Atebe oyo ogwaka ekura yaye ase egetuo kiria kya Kiemuma korengana ama gose ko bwatikana na chibura buru ekyabere chikwene kiwakorwa chinza kiri kya Kimambya wikira chinza echiga tena agent wetu anaitwa Richard ndio alipigwa akaumizwa. Hata yeye saa hii anatafuta matibabu hospitali. Saa hii hatuna agent hata moja huko Magonga. Kwa hivyo kura zinaendelea bila agent wetu wa UPA. 3, kituo yangu ya Kiemuma ilienda huko kupiga kura na watu wa UDA wakaanza kupiga kelele
magari tatu ikakuja ikakidnap mmoja kwa barabara na wakaenda naye mpaka saa hii anaitwa Julius Marisa. Mpaka saa hii hatujui mahali yako, sijui kama wamepeleka, kama hako hai, kama amekufa. Unasikia wamama wanalia hapo nyuma kwa sababu ya hiyo maneno. Kura hapo ni kama zimesimamishwa kwa sababu ya hiyo maneno. Tena sio hapo tu, watu wameumizwa. Kuna kijana vile tuko hapo kwa police station saa hii ako anaripoti kwa polisi. Wengine wamepigwa. Janet Komenda, kuna gari yake ilipinki. Pili, maneno ni bribery ya voters. Kila polling station wanapita na pesa, na wananchi wakienda kureact wanachapa, kwa sababu wananchi hawataki pesa kwa police station. Hiyo ndio inaendelea hapa kwa ward ya Ekerenyo. Sababu wanafanya hivyo ni kwa sababu wamejua vile kura imepigwa. Mgombaji wa UPA ambaye ni Jeremia Ongaro ako na ushindi. Sasa wanataka kuleta vurugu, ndio hatujui wabadilishe hizo ballot boxes ndio waende kujitangaza. Sasa mimi nasema hivi, tunataka wananchi wenyewe walinde kura zao. Kutoka saa hii wananchi walinde kura zao. Hizi pesa zinakimbia huku na kule, wananchi wasimamishe hizo pesa kutoka kupitia huku. Tena wachunge ballot papers na ballot boxes zetu, kwa sababu tunajua tuko na ushindi. Tunaendelea kuchunga, na saa tunataka kuambia watu wetu, wakati kura itafungwa, wengi waende huko Ikonge ndio wachunge kura zao, na wale maagents ambao wako kwa polling station mpaka saa hii, mulinde hizo boxes, mulinde kila kitu chetu, ndio mufanye mwende pako. Mmekubali wananchi? Mmekubali wananchi? Mnataka watu wauawe hapa? Wengine wanakuwa abducted. Kwa nini wengine wanakuwa abducted? Si walete huyo kijana hapa saa hii. Hiyo kituo ambayo ni cha ona igani gotore aze epare ye enene ekorukuru ase omoche oikonge chikura bara chigosiekwa na nigo egetuo gegosiekwa chinsa 11 chia magoroba na nogoko enekeria bunanga ase baria endake baranyorekane nga goikera chinsa echonye mbaraika ase eregetuo keria giogwaka ye enene ekorukuru ase omoche oikonge kogenda ase magwagwa gosecha goiko twabere tokoenekia gose abaki chikura kurwa ase wode iga ya Ekerenyo banyare konyora ribaga ryogochora omurai igani goto kumanyanga chitaeka inse nigo egetuo kerachie gosiekwa gose ribaga yogochigwaka chikura bara chigosiekwa na
nigo egetuo gegosiekwa chinsa 11 chia magoroba na nogo ko enekeria bunanga ase baria endake baranyorekane ng'a goikera chinsa echionye mbaraika ase eregetuo keria giogwaka chikura nigo barakoba bagosiekererwa isiko asomorobero yoiga wokochora omo MCA obo inyoroke ima korase ebituo ebinge goika chinsa echimuna tokoenda asembeo nigo mobaro oria bwabaki chikura abo bachire abo bakanete kochora abarai gose aba MCA babo nigo onyare koba kogokea ase omobaro omonene goikera chinsa echiga na anene keima asogo koinyoria ngoringa ewodi eyeiga ya Ekerenyo nigo etabwati omo MCA na magega yoyo kabeire omo MCA bwe wodi eiga asireta Thaddeus Nyabaro konyora ribaga asogochorwa buna omonogeri bwe bunge ye county ya Nyamira abwase egento keirete ribageri gariobo MCA rigatikara bosa asegetwe ikeiga kya gose ase wodi eiga ya Ekerenyo ase omobaro korengana ne register area kiombekeria getenere tobo chori nabo igo chimbebe kya IPC umwaka wechirububere na merongo ebere na ibere nigo ore chiribu 14 chimia ibere na merongo etano na ebere na isato gose 14,273 abgo nabwo bari registered buna abakichikura korwase ewodega ya Ekerenyo na ase wodega ya Ekerenyo nigo ebwate ebituo 15 korende ase ebituo ebiga 15 ekero commenterani amonage stream gose ase garia ase chikura chigwakerwa ebituo biria nigo omobaro gweika ebituo emerongo ebere na kianda na aiga ituganitie tonyore ebirengererio by'abana inchi ngibagukwana kurwanze nseme abwo anene bagendere ko bakuganyirira omobaro gose bagenda tukuganyirira omubui achiko bagakurariwa korwaiga ase getue ikeiga kya Ikonge eyunero Etaling Center abwase omachibu bene korengana muna babire bagwaka korenga muna babire bagokora bagwaka chikora chiabo omubui ara achiko bagakurariwa korwase eketuo ikeiga kya Ikonge ekioto kurukanga Etaling Center ase bire bigandegete koirari baga tonyore abana inchi babire batatu twaigukurwase mocho yege Ikonge batutebinga sofa kurwase nsemo yabo inakyo muroberio yobeire gokoba korwa emampya chinsa 12 ekero omuroberio igabo gwakachikura obete gogochaka bene goikira chinse chiga tutagetango ototebye ngori tugochaganere tageta otebye asirite ryaona kyokorokwa aiganga itore na kurumambi goikira bona iga enakie birengere bya ombire bye binakyo muroberio igo asa marita nguru kwantu nyandieka kiroma menye nchirimo kachi Ikonga iga ndoche chinsa twaso chikura kurusa 11 cha mambia chikura nchaga endera buya akine wika chinsa kia saa 9 abantu babo chikora kana babo chikoka yake lakini goikira bono iga ne bande parange gosieka mbarte kugangana kwa choro morai inde se chite ka chinga igo abantu bamachikora ntu morogoro ase egetiga Ikonge ukuguta kora ugusario morembe lakini ntwake mekerechekio chikura nchigenda tegwa kuno morembe goikira bono iga na kiase birengere byao korengana naye inakyoroche omwana inchi onyore ribaga ryogochora omurayo ye korengana buna arengereti gose endekatika birenga kubwatikana nebyo byo abanke babo mpaunchuka korengana na influence area tuyakire chikura ndu kabanyene lakini abarai bande mbamachiko betereria se kubeteria abananchi kuwaka chikura lakini goikira bono iga abarai abande mbagende chinga chiabo okay bine birengere bya igatia omenyikorwase enseme iga tigatonyorango noyonde orire omosae korwase enseme iga totebyango abasae ase obochori oboiga obokeane korwase bituo nigo omobaro bw'abasae onyare ko bagokoreka noro mokemono totebyango naki korwase enseme bokwene kiwa orwe mambya goikera chinga kechi tigangire ribageri omorari ndebe mbuya mono ase goikaga iga omobaro iga obeire omoke ase abanyora abande mbakare chisukuru chi university ne college yao nakio omobaro obe namba ya kabere iga obeire omoke ase eng'encho obobura buru mbore bwarorokana bokeiga na ikiagera omobaro kaiga buna abasae goika tochirende to make sure ori twakera goika bwe tonyore omong'ina oyore boigoro omonyabiasara
tonyoro yonde orio oragani korwa ebirengere biaye korwa enseme iga yomochio oikonge batutebike gimanga na kyo moroberi oyiga obeire ko kire kura yao gose toragia egete uko bwat bakire tu gokera omogakundi twamwakere iga tumororera amabero egera ire agera tokotokonya gaki tonyora omogaka nere araba gagotomanya ng'a inaki gose one nonto okamiga ariekera mogwaka chikura nainche tiamba kwania mtumbi ya mule chikura chabe chigwaku buya ori okobwabwe tumanero yumurayo ito narayo agenda tokobaga kweneki gwakorwa ase omochio oyo iga oikonge na nigo togochia kobutorera ase bono iga na tibageri iga tochikobaga okorira nigo ikaga abo ase studio inyoroke gima ning'endere boigo kobeka ekambi anene korwa ase etarling center eye iga ye ward ya ekerenyo eye gotok eye ebekire aiga ase omochie oikonge ose ase skuru yo boroso ya ikonge ngira nibageri goikabwa ase studio eretare ne fatigade gisemba ona iga nigo turi ase epare ye ase maragoba ya bono nekimanyerio buna omoroberio omoikiranu ase eng'encho yogochora abarai babo nigo ochakire korwa ase ebituo ao na ankia ikonge nigo abaki chukura abo konya bare registered nekiombe kiria kia IPC nigo konya bare chiribu isato chimia isao na ibere na kia tuo bionsi ebiga ase biabwate chistreamu isao nemo korwa ase getweke iga kia ikonge isano na kianda ekiorokerio buna ng'a ase maragoba ya bono nekimanyerio buna omoroberio omoikiranu bokoenekia buna chikura koreng'ana buna abakichukura bagwesokia ase eng'encho yogochora abarai babo nigo ochakire korwa ase ebituo ao na anene kigima korwa ase ewodi eye iga ya ekerenyo ase egetweke iga kia ikonge nigo
abaki chikura abo konya bare registered ne kiombe kiria kia IEBC ni gokonya bare chiribu isa tochimia isa ona ibere na kianda korende omubaro sabwo banyara ko bagwesokia na gwaka chikura ichiga kuria rero korwase ebituo byonsi ebiga ase byabwate chistream elfu AM chimia isano na kianda ekiorokerio bunanga ebirengo bya abantu abaiga baesokia ase ase egetwekeiga giekere ase egetwekeiga kia ikonge tunyarite kuikana ne birengo biria bya 50 igoro yemia no ekiorokerio buna nigore omo baro omo kegima oyo nyara ko bago wesokia ase ngencho yokochora abarai gose omo MCA obo na kurase ebituo byonsi ebituo 20 na kianda ebyo bire ase wodiga ya Ekerenyo omwerio bwiri tuko ekero byonsi birachiko bigukura gose kerege tuo ekera gya kore kubara ekero gya kore kubara chikura icho nigo amachibwa yiga akobaka gutuma goika ase etaling center eyere iga ase ase eskuru ya secondary ya Ikonge eyere chimita turatebe chimita nge 50 choka kuruga ase skuru iga yobroso ya Ikonge abwase omubuigo na kwene kyanga kende yonsi kiraringana kuna diko ena kiwa nigo tore eyamase ema asengenjo yogo kumanya